بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاماً دائمين بدرم الله وعلى آله وصحبه من والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي الأذيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري وحلل اقدتا من لساني يفقهوا قولي اللهم اسلح النية والذرية واجعل الحاجات كلها مغذية دينية والدنيوية والاخروية بجاغي خير البرية امين يا رب العالمين اما بعد الحمد لله رب العالمين اخواني واخواتي نبوي نَبَوِي في اندي مريعة الله سبحانه وتعالى kita semua sebagai umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita semua patut bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dikarenakan Allah taala memperjumpakan kita semua dengan bulan Ramadan di tahun ini dan harapan kita semua semoga Allah taala perjumpakan kita semua dengan bulan Ramadan di tahun-tahun yang akan datang dalam keadaan insyaallah yang lebih baik dalam keadaan insyaallah lebih diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin pemirsa nabawi tv yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala kisah hidup daripada nabi Allah Ibrahim alaihi salam banyak sekali kita bisa mengambil suri tauladan yang baik suri tauladan yang bagus pada diri nabi Ibrahim dan orang-orang yang bersama dengan nabi Ibrahim oleh karenanya Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quranul Al Karim berfirman Lakat kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladhina ma'ah Sungguh ada untuk kalian semua Pada diri Nabi Allah Ibrahim AS Dan juga orang-orang yang bersama dengan beliau Suri tauladan yang bagus kata Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Ibrahim AS Beliau menikah pertama kali Kepada seorang wanita yang bernama Siti Sarah Dan Allah Subhanahu Wa Taala belum memberikan anugerah anak kepada Nabi Ibrahim sampai pada Nabi Ibrahim usia sudah tua dan Siti Sarah juga menginjak usia yang sudah tua maka ketika itu Siti Sarah beliau berkata kepada Nabi Allah Ibrahim AS memerintahkan kepada Nabi Ibrahim untuk menikah dengan seorang wanita yang bernama Siti Hajar maka di dalam pernikahan Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar alaihi Allah subhanahu wa ta'ala menganugerahkan kepada mereka berdua seorang anak putra yang diberi nama dengan nama Ismail yaitu adalah Nabi Ismail alaihi salam merupakan salah satu tanda orang itu dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala maka banyak sekali ujian-ujian yang Allah berikan kepadanya maka Nabi Ibrahim alaihi salam ketika mendapatkan anak Nabi Ismail alaihi salam Beliau tidak lepas daripada ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Tatkala Nabi Ismail masih usia kecil, masih usia bayi ketika itu turun perintah daripada Allah Subhanahu wa taala agar Nabi Ibrahim alaihi membawa Siti Hajar dan putranya Ismail yang masih kecil ditaruh ada di satu lembah yang tandus ada di kota Mekah Al Mukarramah. Maka ketika itu Nabi Allah Ibrahim alaihi Beliau tanpa pikir panjang, Karena beliau adalah orang yang kokoh di dalam pendiriannya. Beliau adalah orang yang tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka beliau bawa istrinya dan anaknya yang masih kecil ketika itu ke satu lembah yang tandus ada di kota Mekah dan ditinggalkan ada di lembah tersebut. Maka tahukah kita ketika itu Siti Hajar radhiyallahu anha beliau memanggil nama Nabi Ibrahim, "Ya Ibrahim, ya Ibrahim, ya Ibrahim, aina tadhhab wa tatrukuna?" Wahai Ibrahim, ke mana engkau akan pergi dan kenapa engkau meninggalkan kami ada di tempat ini kata Siti Hajar radhiyallahu anha maka ketika itu Nabi Ibrahim alaihi beliau tidak menoleh kepada Siti Hajar dengan pendirian yang kokoh iman yang penuh kepada Allah taala beliau tinggalkan itu Siti Hajar dan anaknya Ismail ada di padang yang tandus seperti itu maka ketika itu Siti Hajar beliau bertanya kepada Nabi Ibrahim alaihi Allah amarak bihadah Apakah Allah Ta'ala yang memerintahkan kamu untuk meletakkan kami ada di lembah ini? Tanya Siti Hajar ketika itu. Maka ketika itu Nabi Ibrahim beliau mengatakan, Naam, ini adalah perintah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ketika itu Siti Hajar beliau menjawab. Dan ini jawaban menunjukkan bagaimana keimanan Siti Hajar yang luar biasa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka Siti Hajar mengatakan, Izan, la yudhayi'anah. Kalau memang ini adalah perintah daripada Allah Ta'ala Allah tidak mungkin meninggalkan kami Allah tidak mungkin menyepelekan kami kata Siti Hajar Maka ditinggalkan itu Siti Hajar Dengan Nabi Ismail ada di lembah yang tandus tersebut Maka singkat cerita Para pemirsa Nabawi TV yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, Tadkala Nabi Ismail AS beliau menangis ketika itu Kehausan Siti Hajar menggendong Nabi Ismail Dari Bukit Sofa menuju ke Bukit Marwah Beliau mutar dari Bukit Sofa ke Marwah sebanyak tujuh kali Mencari air, tidak didapatkan air ketika itu Maka subhanallah ketika beliau mutar dari Bukit Sofa ke Marwah Sampai tujuh kali putaran ketika Nabi Ismail menginjak satu tanah satu injakan yang dipinjak oleh Nabi Ismail AS Maka subhanallah dari injakan tersebut Keluar mata air yang segar menyegarkan airnya Dan ketika itu Siti Hajar spontan beliau mengatakan Zami, zami Beliau katakan zami zami maka ketika itu air yang keluar tersebut dinamakan dengan air zam zam dan air zam zam subhanallah berkat jasa daripada Siti Hajar dan Nabi Ismail yang kokoh keimanannya kepada Allah Ta'ala maka memancarkan air yang tidak akan sirna airnya ila yaumil kiamah Ujian yang Allah Ta'ala berikan kepada Nabi Ibrahim beserta Siti Hajar dan Nabi Ismail tidak berhenti sampai ada di situ. Tatkala Nabi Ismail AS beliau sampai pada usia yang mampu untuk berfikir, mampu untuk beraktivitas sendiri. Maka ketika itu turun perintah daripada Allah Ta'ala, Nabi Ibrahim bermimpi menyembelih Nabi Ismail AS. Maka ketika beliau bangun, Nabi Ibrahim datang kepada Nabi Ismail mengutarakan mimpi yang disaksikan pada malam harinya. Maka ketika itu Nabi Ibrahim berkata kepada Nabi Ismail, "Fandur madza tara?" Coba kamu perhatikan apa pendapat kamu wahai anak terhadap mimpi yang aku lihat yaitu menyembelih kamu. Maka coba perhatikan pemirsa Nabawi TV yang dimuliakan Allah, seorang anak yang dididik sama ayahnya dengan pendidikan yang sempurna. Seorang anak yang semenjak kecil ditanamkan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala ketika itu Nabi Ismail yang masih kecil beliau menjawab ya abatif alma tumaru satajiduni insyaallah minas sabirin wahai ayahku jangan kamu ragu kerjakan apa yang Allah perintahkan kepada kamu insyaallah engkau akan mendapatkan aku termasuk golongan orang-orang yang sabar Maka ketika itu Nabi Ismail beliau dibaringkan oleh Nabi Ibrahim dan siap untuk disembelih. Maka ketika siap untuk disembelih itu Nabi Ismail, wa fadainahu bi dhabhin adzim. Allah Subhanahu wa taala berfirman, kami Allah menepus Nabi Ismail dengan seekor sesembelihan yang besar. Maka ketika itu disembelih bukan Nabi Ismail, tapi seekor sesembelihan yang besar diganti oleh Allah Subhanahu wa taala dan kejadian ini dikenang oleh umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka di setiap hari raya Idul Adha tanggal 10 daripada bulan Hijjah... kemudian ayyam mutasyrik 11 12 dan 13 daripada bulan Hijjah... kita disunahkan untuk berkorban menyembelih seekor kambing atau sapi ataupun unta mengenang daripada jasa Nabi Allah Ibrahim alaihi salam Pemirsa Nabawi TV yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala Siti Sarah yang usia sudah tua tidak memiliki anak. Subhanallah. Allah utus seorang malaikat untuk datang kepada Nabi Ibrahim AS. Menyampaikan kabar gembira bahwasanya Siti Sarah akan mengandung seorang putra yang soleh. Dan yang kelak akan memunculkan keturunan daripada para Nabi. Atau keturunan orang-orang yang soleh. Maka ketika itu dikatakan Siti Sarah beliau mengandung seorang putra dan lahirlah putra tersebut diberi nama dengan nama Ishak. Dan tahukah kita para pemirsa Nabawi TV yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ketika kelahiran Nabi Allah Ishak alaihi salam, usia Nabi Allah Ibrahim alaihi salam sudah lebih daripada 100 tahun. Para ulama mengatakan usia beliau ketika itu adalah 104 tahun ketika di mana Nabi Allah Ishak alaihi salam dilahirkan ada di muka bumi ini. Ada satu riwayat hadis Bagaimana hadis yang menjelaskan bahwasanya Nabi Allah Ibrahim alaihissalam beliau pernah berdusta, berbohong dengan tiga ucapan. Yaitu ucapan yang pertama, tatkala beliau diajak oleh ayahnya Azar untuk datang ke tempat penyembahan berhala, maka ketika itu Nabi Ibrahim alaihissalam beralasan, beliau katakan ini sakim. Sesungguhnya aku sekarang dalam keadaan sakit wahai ayah Padahal ketika itu Nabi Ibrahim salam beliau tidak sakit Beliau dalam keadaan sihat wal afiat Kemudian riwayat yang kedua Bagaimana itu ucapan yang secara dohir menunjukkan kebohongan Nabi Ibrahim salam. Yaitu tatkala Nabi Allah Ibrahim salam menghancurkan berhala-berhala Daripada orang-orang musyrik ketika itu Maka setiap berhala dihancurkan oleh Nabi Ibrahim Disisakan sama beliau berhala yang besar Dan ketika itu kapak yang dipakai oleh Nabi Ibrahim Beliau gantungkan ada di kepala atau di tangan daripada daripada berhala yang besar Maka keesokan harinya ketika orang-orang musyrik datang ke tempat peribadatan penyembahan berhala Mereka dapati berhala telah hancur Tersisa cuma tinggal satu berhala Maka ketika itu mereka tahu bahwasanya yang menghancurkan berhala-berhala ini adalah Ibrahim Yang benci dengan orang-orang yang menyembah berhala Maka ketika itu orang-orang datang kepada Nabi Allah Ibrahim Meminta supaya Nabi Ibrahim mengaku ketika itu Maka apa jawaban daripada Nabi Ibrahim bal fa'alahu kabiruhum hadha tidak bukan saya yang berbuat ini akan tetapi yang menghancurkan berhala-berhala ini adalah berhala kalian yang besar ini kata Nabi Ibrahim AS kemudian ada pun riwayat yang ketiga bagaimana ketika Nabi Ibrahim AS bersama dengan istri beliau Siti Sarah datang ke satu daerah yang daerah tersebut dipimpin oleh seorang raja yang zalim Maka ketika itu utusan raja datang kepada Nabi Ibrahim Bertanya kepada Nabi Ibrahim Siapa perempuan yang kamu bawa ini? Maka ketika itu Nabi Ibrahim mengatakan Innaha ukhti Bahwasanya perempuan yang bersama dengan aku ini adalah saudariku Hadith ini bukan, bukan memberikan kabar kepada kita Nabi Ibrahim adalah orang yang berdusta Hasha wa kallah Suatu hal yang mustahil Setiap Rasul, setiap Nabi itu adalah maksum dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala daripada perbuatan dosa, daripada perbuatan yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Para ulama ahli hadis mereka menjelaskan ketika Nabi Ibrahim alaihissalam beliau mengatakan ini sakim, sesungguhnya aku sakit. Maksud daripada ucapan Nabi Ibrahim, sakit di sini adalah saya tidak mampu. Saya tidak mampu untuk menyembah berhala sama seperti kalian. Adapun ucapan yang kedua, ketika Nabi Ibrahim mengatakan, palsalahu kabiruhum hadza akan tetapi yang menghancurkan berhala-berhala ini adalah berhala karian yang paling besar ini kata Nabi Ibrahim ini ucapan adalah untuk menyadarkan mereka bahwasanya berhala tidak bisa bergerak berhala tidak bisa mendatangkan manfaat tidak bisa mendatangkan madarat ucapan yang menjadikan orang-orang supaya sadar supaya keluar daripada kebodohan menjadi orang-orang yang cerdas kemudian ucapan Nabi Ibrahim yang ketiga Ketika beliau ditanya siapa perempuan yang bersama dengan engkau ini, beliau katakan inna ukhti. Maksud daripada ucapan Nabi Ibrahim yaitu adalah saudari sesama iman, saudari sesama akidah, sama-sama orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu hadis atau riwayat yang menjelaskan kebohongan Nabi Ibrahim alaihi ucapan Nabi Ibrahim ini tidak bisa digolongkan ucapan dusta. Akan tetapi ucapan Nabi Ibrahim ini adalah ucapan yang isinya adalah dakwah kepada para umatnya. Pemirsa Nabawi TV yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam banyak sekali memiliki keistimewaan. Di antara keistimewaan yang Allah taala berikan kepada Nabi Ibrahim yaitu Allah Ta'ala menjadikan Nabi Ibrahim sebagai seorang Nabi yang membangun pondasi Ka'bah Baitullah. Maka dikatakan Nabi Allah Ibrahim dibantu oleh putra beliau Nabi Ismail menegakkan daripada pondasi Ka'bah. Kita semua harus mengetahui bahwasanya yang namanya Ka'bah itu yang membangun adalah para malaikat. Para ulama mengatakan malaikat membangun Ka'bah 2000 tahun sebelum Allah Ta'ala ciptakan Nabi Allah Adam AS. Bahkan malaikat dan bangsa jin jauh lebih pertama kali mengerjakan tawaf ada di Ka'bah daripada bangsa manusia. Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail AS, beliau berdua mendapatkan keistimewaan daripada Allah Ta'ala untuk membangun daripada pondasi Ka'bah. Maka dikatakan di dalam suatu riwayat, ketika Nabi Ibrahim beliau selesai daripada membangun pondasi Ka'bah, Maka beliau kerjakan di setiap sudut daripada Kaabah yang jumlah sudutnya ada empat. Setiap sudut beliau kerjakan lima ratus rokaat solat kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebagai wujud syukur kepada Allah karena ditakdir untuk membangun daripada pondasi Kaabah. Setiap pondasi beliau kerjakan solat yang banyak ketika itu. Maka tahukah kita pemirsa Nabawi TV yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala? Setelah Nabi Ibrahim mengerjakan solat sebagai wujud syukur beliau kepada Allah Taala, Allah Subhanahu Wa Taala berkata kepada Nabi Ibrahim, Ya Ibrahim, maaf sana maaf fa'alta... wahai Ibrahim, alangkah baik apa yang telah kamu kerjakan. Walakin lukmatun fi batni jaiin khairun min dhalika min dalika kulli. Allah Taala mengatakan apa yang kamu kerjakan daripada solat yang banyak itu baik itu bagus kata Allah Taala. Akan tetapi satu suap nasi yang kamu berikan ke dalam perut orang yang sedang lapar itu jauh lebih baik dari apa yang telah kamu kerjakan. Riwayat ini menjelaskan kepada kita bahwasanya memberikan makan kepada orang, kepada makhluknya Allah Subhanahu wa taala, ini adalah suatu amalan yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Pemirsa Nabawi TV yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian juga di antara kemuliaan daripada Nabi Allah Ibrahim alaihi Nabi Ibrahim AS beliau mendapatkan gelar Khalilullah Mendapatkan gelar Khalilullah Yaitu adalah orang yang dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang dimaksud dengan Khalilullah di sini Adalah orang yang kalau dia ridha Maka juga membuat Allah Ta'ala ridha Apa yang membuat dia marah Maka juga membuat Allah Ta'ala marah Ini semua karena kedekatan derajat Nabi Allah Ibrahim Kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga di antara keistimewaan daripada Nabi Allah Ibrahim alaihi salam ada satu riwayat hadis yang mengatakan awalu mayyuksa yaumal qiyamah Ibrahim. Nabi mengatakan awal manusia yang diberikan pakaian di hari kiamat yaitu adalah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Para ulama mereka mengatakan mengapa Nabi Ibrahim mendapatkan keistimewaan awal makhluk yang dikasih pakaian sama Allah Taala kelak di hari kiamat dikarenakan Nabi Allah Ibrahim alaihissalam beliau suka memberikan pakaian kepada anak-anak yatim. Beliau suka memberikan pakaian kepada para fugara wal masakin kepada orang-orang yang membutuhkan maka derajatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang yang pertama kali dikasih pakaian oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga Nabi Allah Ibrahim alaihi salam melalui sulbi Nabi Ibrahim alaihi salam munculnya baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau turunan daripada Nabi Allah Ismail dan beliau adalah keturunan daripada Nabi Ibrahim alaihi salam. Maka ketika Nabi Ibrahim hidup ada di dunia di dalam sulbi beliau terdapat cahaya suci baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga di antara keistimewaan yang Allah Ta'ala berikan kepada Nabi Allah Ibrahim AS, yaitu adalah namanya dan nama keluarganya disebut di dalam sholawat setiap tasyahud orang mengerjakan salat. ketika membaca tasyahud kita membaca sholawat al-ibrahimiyah maka di dalam sholawat tersebut kita menyebut Nabi Ibrahim AS dan kita juga menyebut keluarga Nabi Ibrahim AS ini keistimewaan Nabi Ibrahim dan juga keistimewaan keluarga Nabi Ibrahim AS kemudian juga pemirsa Nabawi TV yang dimuliakan Allah SWT Nabi Ibrahim AS Beliau juga dikenal sebagai orang yang pertama kali melaksanakan khitan. Orang yang pertama kali diperintahkan oleh Allah Ta'ala untuk mengkhitan, yaitu adalah Nabi Ibrahim AS. Dan beliau juga adalah orang yang pertama kali menggunakan kayu siwak ketika ingin mengerjakan ibadah. Mengerjakan kayu, menggunakan kayu siwak ketika ingin mengerjakan amal ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga Nabi Ibrahim Alaihissalam. Beliau adalah awal manusia yang beristinja dengan menggunakan air. Kita mengetahui istinja dengan menggunakan air Ini adalah istinja yang paling afdol Kalau ada seorang dia ingin meringkas Antara batu dengan air Maka yang paling afdol adalah istinja dengan air Akan tetapi yang lebih utama Ketika kita beristinja Kita dahulukan menggunakan batu Kemudian kita akhiri dengan menggunakan air Istinja dengan menggunakan air Ini awal pertama kali yang mengajari adalah Nabi Allah Ibrahim AS Begitu juga awal manusia yang ketika sudah tua muncul uban ada di rambutnya yaitu adalah Nabi Allah Ibrahim AS maka ketika Nabi Ibrahim muncul yang namanya uban ada di rambutnya maka beliau bertanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala ma apa ini uban maka apa jawaban Allah subhanahu wa ta'ala ini adalah waqar ini adalah kewibawaan ini adalah kemuliaan kata Allah subhanahu wa ta'ala maka begitulah seseorang yang sudah tua yang sudah beruban rambutnya maka semakin beruban dia punya rambut maka kemuliaan semakin dia dapatkan kewibawaan semakin dia dapatkan awal manusia yang beruban yaitu adalah Nabi Ibrahim Salam. begitu juga di dalam syariat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uban ini di samping adalah wakar kewibawaan dari Allah Ta'ala uban ini juga adalah sebagai tadgirah sebagai pengingat kita akan dekatnya kita dengan kematian. Oleh karenanya di dalam syariat makruh hukumnya seseorang untuk mencabut daripada rambut beruban karena itu adalah pengingat daripada Allah taala akan dekatnya dia dengan yang namanya kematian. Pemirsa Nabawi TV yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nabi Ibrahim alaihi salam beliau hidup sampai pada usia 175 tahun beliau wafat ketika usia 175 tahun dan beliau dimakamkan ada di Palestina bersama dengan istri beliau yaitu Siti Sarah yang mana Siti Sarah lebih dahulu meninggalkan Nabi Ibrahim lebih dahulu wafat meninggalkan Nabi Ibrahim yaitu tepatnya Siti Sarah ketika itu wafat pada usia 127 tahun terakhir ada pepatah ada salah satu nasihat daripada para ulama Nasihat daripada orang-orang soleh bahwasanya seseorang kalau dia bermimpi berjumpa dengan Nabi Ibrahim alaihissalam maka itu adalah pertanda orang tersebut adalah orang yang baik. Maka itu adalah pertanda orang tersebut adalah orang yang diberkahi sama Allah Taala. Maka pertanda anaknya akan menjadi anak yang soleh. Seperti yang kita kita sering membaca sejarah bagaimana ibu daripada Al Imam Al Bukhari. Ketika Imam Bukhari beliau kecil dalam keadaan buta Ibunya setiap malam menangis kepada Allah Meminta kepada Allah Ta'ala Maka ketika tidur di malam hari Itu iba, ibu Imam Bukhari Beliau bermimpi bertemu dengan Nabi Ibrahim AS. Dan ketika bangun daripada tidur Imam Bukhari yang ketika itu buta maka dapat bisa melihat kembali berkat bermimpi berjumpa dengan Nabi Ibrahim AS. Kisah Nabi Ibrahim sungguh banyak sekali hikmah yang bisa kita petik. Oleh karena itu marilah kita memperbanyak kisahnya orang-orang yang soleh. Kisahnya para ambiaknya Allah. Kisahnya para Rasulnya Allah subhanahu wa ta'ala. Dan semoga kisah yang disampaikan ini bisa bermanfaat berkah untuk kita semua. Dan semoga Allah ta'ala kokohkan iman kita sebagaimana Allah kokohkan iman Nabi Ibrahim beserta keluarganya dan Allah taala jadikan kita semua sebagai orang-orang yang tawakal, orang-orang yang pasrah kepada Allah taala sebagaimana Nabi Ibrahim dan keluarganya adalah orang-orang yang pasrah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wassallallahu alaihi wa Muhammadin wa ala alihi alamin.